От ыйыгар сир аһыттан дьэдьэн буһар, хаптаҕас кытарар. Маныаха сир аһын хомуйууга анал болдьох олохтонон турар. Бу туһунан сиһилии биһиги корреспондеммыт Екатерина Мосова бэлэмнээбит материалыгар көрүҥ. Бу сайын дохсун ардах тоҕута түһүтэлээн алаас сыһыы бүтүннүү нүөл сыттарда сир аһа өлгөм буолсу диэн олохтоохтор кэпсииллэр. Амма сирэ кэрэ айылҕатынан эрэ буолбакка минньигэс дьэдьэнинэн кэпсээҥҥэ сылдьар. Быйыл да айылҕа маанылаан күн көрөр өттүгэр солооһуҥҥа ойуур саҕатыгар дьэдьэн сиикэрэлээн буһан эрэр. Оттон ардах кэннэ буһурук куйаас түстэҕинэ дьэ кытарчы ситэн Бөтүрүөп күнүттэн дьэдьэнниир көҥүллэнэр. Дьэдьэн сибэккитэ элбэх диэбиттэрэ. А так быйыл дьэдьэн бытаххай дьэдьэн уже үүнэн эрэр дииллэр. Онтон халҕыы өссө сир аһа, араас сир аһа барыта үүнүөҕэ. Сир аһын хомуйуу сокуонунан болдьохтоох. Ойуурга сыһыаннаһыы департамена олохтообут ирдэбилинэн Аммаҕа, Уус Алдаҥҥа уонна Хаҥаласка дьэдьэннээһин уонна хаптаҕаһы хомуйуу от ыйын 12 күнүттэн саҕаланар. Бүлүү эҥэр от ыйын ортотуттан үргүөххэ сөп. Оттон сугун сүнньүнэн атырдьах айын саҕатыгар ситэр буоллаҕына, моонньоҕону атырдьах айын ортотуттан үргүүргэ көҥүллэнэр. Быйыл дьыл тымныытынан сибээстээн, үүнүү быйыл арыычча кыратык хойутаан ситэрэ буолуо. Былырыын иһин биир-икки хонугунан эрдэлээбит буоллаҕына, быйыл кыратык хойутуур. Туох кистэлэ кэлиэй, сир аһа ситэ буһа илигинэ өрүсүһэн сиикэйдии үргээччилэр эмиэ бааллар. Онон кэмиттэн кэмигэр рейди ыытыллар, бэрэбиэркэ оҥоһуллар. Өскөтүн тиэтэйбит сир астааччы харатыттан харбаттаҕына, миэрэҕэ тардыллан буруйдаах хармааныгар оҕустарар. Билиҥҥитэ улахан кэһии суох эрээри, биирдиилээн түбэлтэ син биир тахса турар. Улууспутугар кураан күннэр турдулар. Инньэ гынан бу сир аһын хомуйааччылар ойуурга сылдьалларыгар ойуурга уоттан сэрэхтээх буолуохтарын наада. Талаахтарын, испиискэлэрин барытын көрүнэн биһиги ирдиир ойуурга сыһыаннаһыылар департаменнар ирдиир быраабыларын барытын тутуһан сир аһын хомуйуохтарын наада. Ол гынан баран аҥаардас хааччахтааһынан, уодьуганнааһынан итэҕэһи-быһаҕаһы ситэрбэккин. Саамай сүрүнэ киһи айылҕаны харыстаан, сир аһа харааччы бустаҕына, баары барытын тоҕута үктээбэккэ сиэрдээхтик сылдьан хомуйара буоллаҕа. Оччотугар Сирия уон оччонон өлгөм үүнүүнү биэрэр уонна оттон кытарчы сиппит отон иҥэмтиэтэ икки бүк буоллаҕа. Екатерина Мостова, Василий Соловьев, Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Амма, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускай.